Alas 9 en punto kasubong aga, kan maglatag ning checkpoint ang personalis kang LTO Tabaco. Sampang kang ipatura kang malilipot PNP sa malilipot Albay. Ini katakod kang sendang no registration no travel policy campaign. Sa checkpoint, saro-sarong pigpapara ang mga motorista. Mayong pigpapalagpas maging pampasadang jeep, tricycle, kotse, truck asin bus enterong pig-inspeksyon. Para sa motoristang Sininyo Alcalas, pabor siya na igwang siring na kampanya ang LTO. Urug pang kadakol na ang naaksidente sa tinampo. Nagkapira sa mga embwelto ang mga mayong magkakanigong dokumento. Arog kang lisensya. Importanteng marayos ta, pinakainot. Iwas sa sa itong sabi bang matikitan tapos gabos na mga sakod. Pag na-aksidente ka, di ka kay kusog duman. Pinakainot, wala ka magkarapatan magparabiyahe kung kompleto ang mo. Paburman ka ini ang tricycle driver na si Jan Borbo. Bilang sarong responsableng driver, permi niyang pigdadarang sa iyang lisensya, maging ang rehistro kan sa iyang tricycle. Nakakatabang man ang no registration no travel policy nga ni mapugulan ang pagkayod kan mga kolorom na bihikulo na nagiging kakompetensya ninda sa hanap buhay. Para safety man. Oo. Para kung saan man magduman, dahil lamang ki problema. Lunes kampunan kang LTO Albay ang implementasyon kang no registration no travel policy laban sa bako rehistradong private as in public utility vehicles. Katuwang kang LTO sa pag-implementar kaning kampanya ang kapulisan para kay Police Captain Melanie De Guzman kan malilipot MPS. Bintay manining lakdang nga ni masugpo ang kriminalidad. Tadakulong po na mga reported na mga no registration na nagta-travel. And digdi po sa area ko, araw nga ni Kapigulayan, may kasubago ni Sir, medyo dakol da digdi, lalo na sa mga estudyante tabaga digdi sa, may mga schools po, baga ako digdi, mga colleges. So, medyo dakol ata sinda na nadadakop sa Tabaco area na mga hali, digdi sa school, digdi sa kuya, na warang registration ang mga lunadan, ang mga motor especially. Sa tabang kang nasambit na checkpoint, may nagkapiraman na natikitan huli kang nagkapirang bayulasyon, arog kang day pagsuulot ng helmet. Mientras tanto, pwede sir na pagmultaw ning nasa 5,000 pesos ang sisay man na motorista na rehistrado man nga ang bikulo alagad da iman nakakabit ang plaka. Mantang pwede sir man na pagmultaw ning nasa 10,000 pesos ang mga motoristang nagmamaneo ning bako rehistradong bikulo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal